Just turn your flash off if you're filming the fights. Thank you. Keep your range now. Keep your range. Stay there! Stay there! And again! Good shot there! Now move! And again! And again! Good shot, son. Good shot. Take him into the corner now. Big left hand over the top. Again, again, again. Yeah! Good shot, son. Again. whichever your winner. And still, ASK